Коррупципе кӗрешекен канашӑн черетлӗ ларӑвӗнче юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттере куҫарас программӑри кӑлтӑксене тишкерчӗҫ. Видеоканашлӑва район администрацийӗн ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев коррупципе кӗрешекен канашӑн тӗп тӗллевӗ кукӑр аллисене ӗҫрен кӑларса ярасси мар, ҫакнашкал тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе профилактика ӗҫӗсем ирттересси терӗ. Ларура тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Аристова ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарас программӑна пурнӑҫланӑ вӑхӑтра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем тата ҫитменлӗхсем тупса палӑртнине пӗлтерчӗ. Калӑпӑр, хӑш-пӗр муниципалитетсен вырӑнти строительство ӗҫӗсене пахалӑхсӑр е ӗҫсене вӑхӑта пӑсса пурнӑҫлакансенчен тахҫанах штраф шыраса илмелле пулнӑ. Программӑн малтанхи виҫӗ этапне пӗтӗмлетсен район администрацийӗсемпе хуласен хысна укҫине 80 миллион тенкӗлӗх перекетлеме май пулнӑ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарма Чӑваш Енри 23 муниципалитета 5 миллиард ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Паян программӑпа тата 87 юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансене хӑтлӑ кӗтессене куҫармалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӑмӑллӑха 2019-мӗш ҫулччен тӑсатпӑр. Ҫавна май авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене куҫарса пӗтеретпӗр терӗ. Чӑваш Енри строительство министрӗ Владимир Михайлов пӗлтернӗ тӑрӑх программӑн виҫӗ тапхӑрне пурнӑҫа кӗртсен 9000 ытла ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтерме пултарнӑ. Юлашки тапхӑрӗнче тата 900 ытла хваттер тунӑ. Программӑна пурнӑҫланӑ чух хыснари укҫапа мӗнле усӑ курнине чылай хутчен тӗрӗсленӗ. 50 ытла преступлени тунине палӑртнӑ, 14 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ тесе палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин.